Хәлыбзиақәа, аҩызцәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҟны шәызхәаԥшуа адырраҭара «Аспорт адунеи» ауп. Иҳаҩсыз амчыбжь иалагӡаны иалкаахаз ажәабжьқәа уахатәи ҳҭыжьымҭаҟны ишәыдаагалоит. Аԥсуа ԥқьаҭасыҩ Алена Аҩӡба еихьӡарақәа. Аԥсны аӡтәы спорт иазку анҵамҭа ҷыда. Ростовтәи аҽырҩырҭаҟны имҩаԥысит аԥсуаа рыҽқәа злахәыз зыҩаӡара ҳараку аҽырҩра. Азеиԥш ихшьаала алҵшәақәа рыла Ален Аҩӡба аԥқьаҭ асра азыҳәаны Европа ахраҿа хада иҽаԥсеитәит Урыстәыла акоманда даланы. Аԥсуа ԥқьаҭасыҩ Ален Аҩӡба дназлоу акоманда иагаз аиааира иабзоураны Дэвис ихраҿы агаразы аицлабра иалахәхараны иҟоуп. Збаҩхатәрала Аԥсны аҳәынҭқарра ахьӡ ҭызгаз, зхы иақәиҭу аиқәԥара азыҳәан изныкымкәа адунеи Европеи рчемпион, Лондон имҩаԥысуаз аԥхынтәи аолимпиатә хәмаррақәа рыҟны аџьаз медал зҽаԥсазтәыз Денис Царгәыш сынтәа Бразилиа имҩаԥысуа 31-тәи аԥхынтәи аолимпиатә хәмаррақәа дрылахәхаратәы алшара имоуит игәамбзиара иахҟьаны. Аԥхынтәи аолимпиатә хәмаррақәа август 5 инаркны 21-нӡа имҩаԥыслоит. Олимпиатә шьапылампылтә турнир мҩаԥысуеит ақалақьқәа Манаузе, Сальвадори, Сан-Паулу ҳәа рҟны. Иазгәаҭатәуп арҭ ахәмаррақәа Аладатәи Америка раԥхьаӡа акәны ишымҩаԥырго, аха Латинатәи Америка азы ҩынтәуп, 1968 шықәса Мехико имҩаԥгаз анаҩс. Ари аолимпиада иалахәу аҳәынҭқаррақәа рхыԥхьаӡара аҭоурых аҿы иреиҳаӡоу ҳәа иԥхьаӡоуп. 207 ҳәынҭқарра урҭ рхыԥхьаӡараҿы раԥхьаӡа акәны иқәгылоит Косово, иара убас Аҩадатәи Судан. Аԥхынтәи аолимпиатә хәмаррақәа мҩаԥыргарц азы агәаҳәара аадырԥшит Азербаиџьан, Испаниа, Чехиа, Бразилиа, Иапониа, Еиду Америкатәи Аштатқәа, иара убас Урыстәылагьы. Июнь 4 2008 шықәсазы иалхын ақалақьқәа ԥшьба: Мадрид, Рио, Токио, Чикаго. Аҵыхәтәантәи акьаншьҭаԥсараҟны Рио аиааиуеит. Олимпиада алоготип аус адулан Бразилиатәи адизаинерцәа рыстудиа аҟны, иагьӡырган декабрь мза 2010 шықәсазы. Асимвол Рио астиль ала еибыҭоуп, иаарԥшуп ашьхара, амра, ацәаҳәанаақәа рыла иаарԥшу амшын, иара убас Бразилиа зегьы излеицырдыруа иреиуоуп рыкәашарақәа, урҭгьы аныԥшуеит уаҟа знапқәа еибарку ауаа рсилуетқәа рыла. Аԥштәқәа ракәзар, Бразилиатәи абираҟ иашьашәалоуп, аеҵәа, аҩежь, ашьац ԥштәы. 31-тәи ахәмаррақәа раартра иаталисманхеит ҩ-хаҿсахьак Бразилиа аԥсабара иазқәа изныԥшуа. Ахәмаррақәа мҩаԥгахоит 32 аспорттә еицлабырҭа рҟны, урҭ рахьтә ирацәоуп ҿыц иргылақәаз, иҟоуп еиҭашьақәыргылақәазгьы. Апрограмма иалаз ахәмаррақәа зегьы аанхеит, аха иацҵан регбии агольфи. Иазгәаҭатәуп агольф 112 шықәса раԥхьа олимпиатә хәмаррақәа ишырхыԥхьаӡалаз, регби 92 шықәса раԥхьа. Адунеи аҿы имҩаԥырго аспорт усмҩаԥгатәқәа зегьы рҟынтә олимпиатә хәмаррақәа иреиҳаӡоу ихатәроу шракәу ҵабыргыҵәҟьоуп. Уи аҽазыҟаҵара акраамҭа аҭахуп, обиектқәа рыргылара миллиардла аԥара ақәдырӡуеит. Аспортсменцәа ракәзар, иааҟәымҵӡакәа рҟазара аус адырулоит, анаҩс иреиӷьу алҵшәа адырԥшырц азы. Олимпиатә хәмаррақәа ирықәхарџьын 11 миллиард доллар, урҭ рахьынтә 7 миллиардк Рио ақалақьи уи акәша-мыкәша аспорт обиектқәа рыргыларазы. Зынӡа Олимпиада иалахәуп 10 500-ҩык аспортсменцәа, еицлабуеит 4117 медаль рзы. Рио-де-Жанеиро адунеи аҿы акриминалтә қалақьқәа иахьыруаку аҟынтә уахи-ҽни Бразилиа аҳҭнықалақь амҩақәа рҿы аус руеит 95 000-ҩык ашәарҭадара ахаҭарнакцәа. Ари хыԥхьаӡарала ҩынтә еиҳауп Лондонтәи Олимпиада аан иҟаз аасҭа. Ҳаиасып арекордқәеи аиааирақәеи рахь. Актәи амш аҽны дзиудо аҟны иқәгылоз Урыстәыла акоманда аспортсмен Беслан Мудранов ахьтәы медал иҽаԥсеитәит, 60 кьыла зкапануа рыбжьара. Урыстәыла амахәҿымпыл асыҩцәа ҭыԥҳацәа Аҩадатәи Кореиа аҵархын афинал аҟны инеихьеит. Аҩбатәи ахьтәы медал Урыстәылатәи акоманда иазалгеит 22 шықәса зхыҵуа аҳәаҟьаҩ Иана Игориан. Олимпиатә хәмаррақәа аԥшьбатәи амш алҵшәақәа рыла актәи аҭыԥ аҟны игылоуп Америкатәи Аштатқәа, 26 медал, урҭ рахь ахьтәы медалқәа жәба. Аҩбатәи Китай, уи иашьҭагылоуп Венгриеи Австралиеи. Ахәбатәи ацәаҳәаҟны игылоуп Урыстәыла. Иазгәаҭатәуп ахәмаррақәа ахьымҩаԥысуа Рио-де-Жанеиро уажәы шӡынроу, аха аҳауа ԥхарра 40 рҟынӡа инаӡоит. Иара убас ишиашоу ицо ефир ала аицлабрақәа ирыхәаԥшырц зҭаху рзы згәаҭарак. Ҳара ҳаамҭала ахәмаррақәа реиҳарак мҩаԥысуеит уахынла. Аолимпиатә еицлабрақәа рыҟны иҿыцу арекордқәа шьақәзыргыло, иҿыцу ахьтәы медалқәа заҭәашьахо, ахәҭакахьала аӡсаратә спорт хкқәа рыҟны зхы бзианы иаазырԥшуа анқәыԥшыз, урҭ рзыҟаҵарақәа даҽакала имҩаԥысуазар акәхарын ҳара ҳхәыҷқәа реиԥш акәымкәа. Аӡсаразы азыҟаҵаҩ Виктор Задорожни амшын аҟны хаҭа-хаҭала аус рыдиулоит 40-ҩык инарзынаԥшуа аӡсаҩцәа қәыԥшцәа. Ари аспорт хкы ҳтәылаҟны аҿиара ауадаҩрақәа амоуп ҳәа азгәеиҭоит Виктор Задорожни. Желающих очень много, много талантливых детей, из которых можно было вырастить прекрасных, хороших пловцов. Но, к сожалению, мы в воде находимся только 3-4 месяца в году. Это и то, когда нам погода позволяет. Аԥсны аӡҭарчқәа рыҟамзаара иахҟьаны аӡсаратә спорт хкы аҩаӡара ҳарак амам. Аԥхын заҵәык ауп уи рҽанадрыԥхьало аҿар, насгьы абзиабаҩцәақәак раҳасабала. Аӡсаратә спорт хкқәа Аԥсны асовет аамҭазы ақәҿиара бзиақәа аман. Я думаю, если нам построят бассейн, восстановят наш бассейн, который находится вот в районе Диоскури, где ресторан «Дем». Ванна там в хорошем состоянии. Если подведут туда коммуникации и сделают подогрев, то я думаю, что мы вернём все те позиции, которые занимали в довоенное время, и наши дети будут очень хорошо плавать и будем участвовать в различных хороших соревнованиях, занимать достойные места. Аӡсаҩцәа қәыԥшцәа рхы ԥыршәоит 200 инаркны 1000 метра рҟынӡа. Урыстәыла аӡсаратә еицлабрақәа рыҽрыладырхәхьеит. Александри Дианеи Габелиа ҩышықәса ҵуеит аӡтәы спорт хкы рҽазыҟарҵоижьҭеи. Урҭ ирҳәоит рҟазара аизырҳараҿы изырманшәалаша аҭыԥқәа шырҭаху. Дельфины и другие способы немного сложнее, а так легче. Когда я пришла на плавание, я вообще не умела плавать и плавала только с нарукавниками, а потом научилась. Аӡы алаԥаларазы СССР аспорт азҟаза, Аидгыла зегьтәи аӡбаҩы хадас иҟаз, Аԥсны зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ Людмила Николаи-иԥҳа Фокина сынтәа илхыҵит 70 шықәса. Зыԥсҭазаара зегьы аӡы иазызкыз, иара иахьагьы ахәыҷқәа зыҟазҵо Людмила Фокина, сеихьӡарақәа зегьы сазыҟаҵаҩ Геннади Қлиа иоуп издысҳәало лҳәоит. Раньше, если у нас были бассейны в санатории, в Эшерах, здесь шикарно в Дене. А сейчас у нас никакого бассейна нету. Плаваем мы только в море. Мы поехали как-то в Анапу, дети впервые в жизни маленькие увидели бассейн. Ну, это ж, чтобы жить на Чёрном море, чтобы не знать, что такое бассейн. Абаҩрҵәыратә институт даналга ашьҭахь, СССР аспорт азҟаза ҳәа ахьӡ ҳарак лырҳауеит. Иара убри ашықәс инаркны иахьа уажәраанӡа Аҟәатәи ахәыҷтәы спортшкол аҟны аус луеит. 1972 шықәсазы Минск ақалақь абатут ҭарчы аҟынтә аԥаразы Асовет Еидгыла зегьтәи аицлабраҟны ахьтәы амедал даԥсахеит. 1990 шықәсазы Москва аолимпиатә хәмаррақәа рыҟны ӡбаҩыс дыҟан. Имаҷым Людмила Николаи-иԥҳа лааӡаҩцәа ари аспорт хкы аҟны аихьӡара бзиақәа аазырԥшыз: Валери Багателиа, Лолита Назарс, Евгения Бояркина, Наталиа Калашникова уҳәа аӡәырҩы. Иахьа Людмила Фокина амшын аҟны иазыҟалҵоит аӡсаҩцәа қәыԥшцәа. Аспортсменцәа иреиҳау аицлабрақәа рыҽрылархәреи алҵшәа бзиақәа раарԥшреи залыршахом аӡҭарчқәа рыҟамзаара иахҟьаны. У нас нет бассейна. Это большая проблема, так как только летом занимаюсь, ну, мы только поддерживаем себя в форме, но никак не можем улучшиться. К сожалению, у нас нет тренеров, потому что осталось два-три тренера в Абхазии. Ну, они тоже уже старые. К сожалению, через несколько лет они, скорее всего, закончат свою карьеру тренера, и плавание будет, так сказать, утеряно, и это очень печально. В то время были у нас возможности. Был бассейн, были условия. Можно было заниматься. Ездили мы всё время на соревнования. Сейчас этих условий у нас нет, поэтому условия намного хуже, чем были в советское время. В советское время мы ездили по всем городам Советского Союза, везде принимали участие, и в международных, и всесоюзных соревнованиях. А сейчас этого нет. Был бы бассейн, были бы другие бы результаты. Знаете, за 3-4 месяца, которые мы получаем, в течение 8 месяцев мы их теряем. 20 шықәса ҵуеит аӡҭарчқәа рыргылара азҵаара ықәгылоижьҭеи. Иазгәаҭатәуп уи иахьазы ӡбышьа амамкәа ишыҟоу. Тҟәарчалтәи аӡсырҭатә ӡҭарчы аиҭашьақәыргыларатә усқәа аангыланы иҟоуп иахьа. Асовет мчы аныҟазгьы убысҟангьы убри ҳхьааны иҳаман, аха нас иҳаздыргылеит. Ианаҳдыргыла ашьҭахь убысҟан анақәҿиарақәа ҟалеит, азыҟаҵаҩцәа рацәахеит, ҳаспортсменцәа рацәахеит. Ахкы рацәас иаҳмоуз иарбан усҟан? Синхронное плавание ҳәа иҳаман, прыжки в воду ҳәа иҳаман, ари аӡсара усгьы иҳаман, ҳбассеин бзиан, даара ибзиан, иныҟәоз ахәыҷқәагьы рацәан. Нас аибашьра мыжда ашьҭахь иара ирҟәаҟәеит, иара нас ирныт. Убри 20 шықәса аахыс аҳәара ҳаҿуп иара. Иара иҟаӡам мышкы убри инаҳгәаламшәо, убри инараҳамҳәо зегьы-зегьы. Насгьы иҳарҭеит ҳара, нас, агәыӷра ишәзыҟаҳҵоит ҳәа. Аха иахьа уажәраанӡа ишыжәбо иара ҟаҵаӡам, ҳгәы иалоуп даараӡа. Амшын аҿықә аҟны ишьҭоу Аԥсны аҳәынҭқарра иахьа иамаӡам аицлабрақәа ирылахәхаша еизгоу амилаҭтә команда. Ааигәа ихыркәшан аусҭкылаҩцәа рассоциациа ахраҿа агаразы ашьапылампыл маҷ азы аветеранцәа рыбжьара атурнир. Уи иалахәын ашьапылампыласыҩцәа абзиабаҩцәа рыла еиҿкааз еиуеиԥшым аилахәырақәа рхаҭарнакцәа: Рубин, Динамо, Техносила уҳәа реиԥш иҟаз акомандақәа фба. Ахәмарыҩцәа рықәра 35 шықәса иреиҵамзар акәын. Аиҿкааҩцәа ирҳәоит, ари атурнир есышықәса акоманда ҿыцқәа адыԥхьаланы амҩаԥгара ргәы ишҭоу. Хотелось бы, чтобы в следующем турнире было хотя бы 20-30 команд, потому что спорт как бы нужно развивать, не забывать. После 35 лет это уже ветераны, но всё равно нужно держать себя в спортивной форме, нужно выступать, заниматься, и мы будем стараться привлекать как можно больше людей. Иреиӷьу ахәмарҩ, иара убас зегьы иреиҳаны ампылқәа ҭазыршәыз ҳәа далкаан Динамо азы ихәмаруаз Асҭамыр Ҳаразиа. Иара 37 шықәса ихыҵуеит. Даныхәыҷыз инаркны иахьа уажәраанӡагьы ампыл асра агәалаҟазаара бзиа шинаҭо атәы иҳәеит. Агәалаҟазаара бзиоуп, ари аҩыза ахҭыс есымша ихауп, ибзиоуп, абас есымша имҩаԥысырц. Убри азыҳәан ҳазымша ампыл ҳасуеит, ашьапылампыл асра ари агәабзиара азыҳәангьы ибзиоуп. Ари са сыхәҷаахижьҭеи саҿуп, уи азыҳәан исҳәоит ари. Ас есымша еиҿкааны иҟаҳҵалар, зегьы ирзеиӷьуп, ауаа рзыҳәангьы ирзеиӷьуп, агәабзиара азыҳәангьы ибзиоуп. Алҵшәақәа рыла иреиӷьу аӡбаҩ ҳәа далкаан Денис Делба, ашьапылампыл абзиабаразы Баҭал Тапаӷәуа. Еицлабоз акомандақәа фба рҟынтә актәи аҭыԥ ааннакылеит Динамо акоманда, аҩбатәи ахәаахәҭратә ҩны Рубин, ахԥатәи Аԥсны ашьапылампыл афедерациа. Гәаҭала иҵәоу ахаан дажәӡом, шәыхәмарла ашьапылампыл. Асҭанда Оҭарԥҳа, Саида Аиба, аспорт адунеи. Ҳара иалаҳхуеит аспорт. Лассы-лассы ишаҳҳәо еиԥш, аԥсуа ҽқәа Урыстәыла Аладатәи ахәҭа аипподромқәа рыҟны алҵшәа бзиақәа аадырԥшуеит. Аԥсшьара мшқәа ирылагӡаны, Ростовтәи аҽырҩырҭаҟны Ахра Ашәбеи Ишсоу Ашәбеи рыҽқәа қәҿиарала иқәгылеит. Араҟа иҩуа аҽқәа рыԥшәмацәа рзы баша иҽырҩрым. Ари адерби маҷ ҳәа изышьҭоу еицлаброуп. Аҵҟьарҭа аҟны еиқәшәеит Чечентәыла, Казахстан, Урыстәыла Аладатәи аҽтәы нхамҩақәа рыхьӡ зҩуа аҽқәа. Урҭ рыбжьара актәи аномер аманы, Аԥсны азы иҩуеит Ахра Ашәбеи-ҽык Олдгей. Аҽыбӷаҟаза Хатков иаразнак аԥхьагылара шьҭимкааит, агәыԥ далагыланы днеиуеит. Азыҟаҵаҩ Деркимбаев аҽыҩҷкәын идҵа анагӡара акәхап изызҳәоу ари аҽы макьана аӷәараҿы рххара. Абар иаабарҭоуп хәыҷы-хәыҷла Олдгейт аԥыжәара агара ишалаго, аԥхьа игыланы иааиуеит. Иџьашьатәуп ашьа цқьа злоу аҽыз Олдгейт аашықәса шахыҵуагьы аангылашьа амамкәа иҩуеит, аԥхьахә ҭыԥқәагьы ааннакылоит. 1600 метра ахьыҟоу ари аҽырҩра аҟны актәи аҭыԥ агеит Ахра Ашәбеи-ҽык Олдгейт. Ари аҽырҩра иалахәу ареспубликақәеи арегионқәеи рбираҟқәа рыбжьара ижәбоит Аԥсны Аҳәынҭқарра абираҟ. Уи уаҟа ишәыршәырларц Урыстәыла ақыҭанхамҩатә усбарҭахь ашәҟәы рымҩыкәа иамуит аҽы аԥшәмеи Аԥсны аҽыбӷаҟазара афедерациа ахадареи. Анашьара мҩаԥигоит Ростовтәи аҽырҩырҭа аиҳабы, адныҳәалара рыдыркылоит Аԥсны аҽыбӷаҟазара афедерациа ахада Аслан Камлиа, аҽаԥшәма Ахра Ашәба. Иара убри аҽны аҩбатәи аҭыԥ ааннакылоит уаанӡа зыӡбахә ҳҳәахьоу, абыржәы ҩынтәны иҩуа, ҩышықәса зхыҵуа ишсоу Ашәба иҽы Наварро. Ари аҽырҩратә мшы қәҿиаран аԥсуаа ҳзы. Ахԥатәи алҵшәа, Ахра ашәба иҽы Норд Мун иацлабоз аҽқәа захьымӡакәа аԥхьа ишгылаз актәи аҭыԥ ааннакылеит. Даҽазныкгьы аԥсуаа аҽаԥшәмацәа зегьы бзиа ирбо анашьара ахьымҩаԥысуа аҭыԥ аҟны иаабоит, адныҳәалара рыдыркылоит, ҳәынҭқарратә бираҟ ааигәа иҭыршәыруеит. Иааиуа асабша аҽны Краснодартәи аҽырҩырҭаҟны имҩаԥысуеит Краснодар атәылаҿацә агубернатор иаԥхьахәагаразы аҽырҩра ду. Уи иалахәхоит ҳаԥсуаагьы. Уаҟа иҩуеит Адгәыр Ԥачалиа иҽы. Иара убас уаҟа ишьҭыххоит Аԥсны аҳәынҭқарратә бираҟ. Аҽырҩратә мшы иалагӡаны Аԥсны аҽыбӷаҟазаратә федерациа ахада Аслан Камлиеи уи ихаҭыԥуаҩ Адгәыр Ԥачалиеи ирԥылеит Урыстәыла аҽааӡарҭатә нхамҩақәа рхаҭарнакцәа. Уаҟа ирылацәажәон Аԥсны аҽааӡара арҿиара иазку азҵаарақәа, иара убас Аԥсни Урыстәылеи имҩаԥысуа аҽырҩрақәа рылахәхаразы ҳаҽқәа имарианы аҳәаа рхыгара иазку азҵаарақәагьы ирылацәажәон. Август 27 аҽны Бзыԥҭатәи аҽырҩырҭаҟны имҩаԥысуеит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада ихраҿагаразы жәларбжьаратәи аицлабра. Абасала еиҿкаан уахатәи ҳапрограмма. Сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит иааиуа ҳаиқәшәара аҟынӡа. Шәахәаԥшла адырраҭара «Аспорт адунеи», абзиараз.